корты, а минь кода тесэ эрзят, ти мокшот. А минь кортамо карматано рузонь кельсэ, тынь чарькодеде, теть вана эрзянь мокшанской, мокшанской эрзянской. Весе кулость уже те. Республикатне явшесть эсист кельга, вана Чечня, Ингушетия, косо Чечня, Ингушетия ве Кода шожда теде кортамс, зярдо Красноярской крайсэ. Вот Красноярской крайсэ сон васня тей, тосо, монь кондямо вейсэндявкс, косо эрзянь, тынь арседе аламо мезть кортатадо. Тыненк шожда, тыненк а шожда. Эряви аламо арсемс, мезде кортатадо. Вот мезде тенде кортан мон. Мерян мокшо, давайте пурнавдо, мон лездан тыненк мокшонтень. Мезде кортатадо? Минек келесь алнейки Вейсэндили, Ми вана радио кортатано тесэ. Минек радиось косояк а маряви. Мон свал весе радиотнень кулсон, монь веть радио, эрьва кодат уш, кодат масторлангсо арась. Кундамс вейке вайгель а покшетнень гай. Эрзянь кельсэ, мокшонь кельсэ. Арась, истямо, арась. Татаронь кельсэ, кундан, удмуртонь кельсэ, маринь кельсэ, лия кельтнень весе кунсян. Эрьва кель кундан. Минек а кунш, а каш, косояк. Минек диапазонтнэ, кода уш а сан микроскопической, что ли, ансяк бате столень текстсэ маряви. Минек пек тень кувалма берянь, Эстония вана, ната. Тосто мон кундан эйсэнь теке ват икелень ашти. А республикась а покшкине, народось миндинек седе аламо. А сынст таго вейс. Таго вейс весе марить, весе кортыть, весе важодить. А минек ванодо. Сат теить, минек эйкакшонь кужо, косо бу эрзякс кортаволь, эли мокшокс. Невтеде истямо. Тонавтоволь. Шачома шкасто, арась истямо. Школа невтеде, мон сазором тесэ тонавты. Тесэ тонавты эрзянь кель. Весе пингензэ тонавтсь, ней ошсо тонавты. Ну и весе тосо. Ведь кавто кемгавтово, ардломань шапкавтомо. И весе. Рядом тенсэ весе кортамось. Кияк мезяк а сон. Те истямо тевесь минек, а туи, минь весе масторлангстонть теке тундонь лов соватано. Истямо эрямось а эряви а эрзятненень, а мокшотненень. Зярдо карми паро ладсо тонавтомо, аволь кавто теня уло вейке таргонтень, а 77 или 20 хотя бы. Куда карми? Тени, тень весе од начатнень дядо, косяк як мезяк а сёрмады, мон сёрмады эрьва кува, ансяк отпискат молить весе, отпискат молить, ещё национализма монень сёрмады. Тени. Мон просто не написано, ты националист, мне легче этого и нет. Ну, райисполнение, Я не очень хорошо говорю, да, но я езжу национальность. Да? Ну, кортаны эрзят, ну, кортаны мокшок свободно, эрзят свободно. Я с вами не спорю вообще. Еще реки. Давайте, нет, давайте немножко другую плоскость перейдем, да. Вот э, попробуйте скажите, то есть, да, там, вы много говорите, да, я прекрасно вас понимаю, да, что вы хотите как сказать. То есть, во-первых, это не здесь нужно говорить, не в этом кругу, потому что здесь люди не решают эти вопросы. Школа, Вчера садик. только он встречался по Нет, этим давайте, вопросам. слушай, давайте я скажу, что вы говорили, давайте я прям за секундочку просто скажу. Просто давайте начнем с того, что лично вы сделали для того, чтобы вот это все было. Школа, садики, еще что-то. Просто я с вами знаком, можете просто при всех сказать, да, как бы. Я могу за себя сказать. Скажите. Нет, я вот просто хочу просто у вас, от вас услышать, что конкретно, какие-то действия приняли для того, чтобы все это было. А какие я могу действия? Я живу в Краснодаре. Мне спрашивают, Нет, вы щас- вы откуда Нет, вас, подождите. Красноярского края? Я Я приехал говорю, тоже из Пензы. Я из А? тоже, я не Ну. Саранска тоже, я приехал из Пензы, так же, как и Ну. вы. То есть, э, что лично вы сделали для того, чтобы не просто говорили, да, а какие-то конкретные движения какие-то сделали для того, чтобы был эрзянский язык, было радио, было телевидение, все остальное. Что У нас вы лично сделали? У нас недавно появился, мы открыли школу эрзянскую в городе Красноярске. Суббота, воскресенье, хоть весь город придите. Нам дали в иностранной, литер-, в иностранной литературе, иностранцы нам дали пространство, эстонцы и финны. Вот мы туда приходим и приглашаем, клеим по всем заборам города. Ветяго, тезе и капшу. Саго тынь весе тезе. А мы на 300 километров, извините, от города Красноярска на свои деньги приезжают каждую неделю. Представьте себе, он Нет, пенсионер, нет, ничего не инвалид, понимаю. с одним глазом. Нет, я И занимаюсь этими делами уже всю жизнь, сколько проживаю в Красноярском крае. Сколько у вас народу ходит в школу? Меня? Школа. Потому что ошось пек покш. Вот. Суббота неделя ломатне мерить оймсемс сакшныть тосо то ли вете, то ли кото, то ли кеме. В основном сыть уже более-менее аламодо, ну, кода меремс, покш уже ломатне. Сколько, сколько человек приходит, там 10, 20, 50, там, Ну, не меня Сергей, кевкстемась некорректную, есть по отношению те ломанители. Нет, я ничего не говорю. Я... Сон аштесь Масторава движениянь ушодкссо. Сон пек ламо тейсь. Я не знаком с этим человеком, просто спросил. Эрзянь келесь васня, чумокшнонь келесь. Поэтому те кевкстемась Ты он пенза ломань, а мейс а кортатадо тиринь кельсэ. Эзинк тонавтне тынь взрослой ломань, кель а содатадо. Мон а шесть языка кортан. Для себя. Кортатомс мейле седе тов пуромтано. Да, давайте пуромтам лия таркасо. Саша, давай. Так, еще нельзя. Тынь те тевтнень кортадо, распишитесь весе. Кодат меленк улить, максынк по национальным проблемам, по воспитанию вот детских садов теватень и университетэнь марто встретитесь. Прявтонть марто. Мейс а тонавтыть тосо, а эрзякс а мокшокс. Мезе лиссь минек республиканок марто. Свал икеле тонавтнесть. Мон тонавтнинь до пятого класса, извините, на эрзянском языке. До пятого класса полностью на эрзянском языке. Ки запретил теватень. Мейс запретил. А косо запретили, эрзянь кельсэ тонавтомс. Велесэ эйкакшт эзть кадово, те уже лия проблема, демография. Разница, разница. Еще велеть И потом, минь тоже уже умок эрятам. Мон помнян 20 иеть, кода ютась тосо садиксэ якинь кужосо Саранскойсэ кияк эрзянь кель, мокшонь кель тонавтсь. Надежда Владимировна помнят, да? Ды кияк даже эзь содаяк, что эрзянь кель, мокшонь кель эряви тонавтомс. Ну, ломатне ульнесть, а тынь варштадо. Эйкакшт арасть велесэ, те васня. Зяро лиснесь Сяткось, зяро Чилисема сынь варштынь тосо. Кадовсть 800-700 экземпляров. А икеле десятками тысяч лиснесть. Книгатне тесэ на ура сайсть эйсэст. Тамара Сергеевна ёвты тенк, зяро книгат ульнесть и кода ловность эйсэст. Книгатне ульнесть эрьва косо. Они только Масторава. Нельзя рамамс, а газета, а журнал. Мон специально якинь весе городонть ютыя. Косояк мезеяк а микшнить. Те мейс истя. Те мейс истя. Молодежь тынь тесэ эрятадо. Тыненк тесэ эрямс, эйкакшт кастомс. Тынь те тевенть лангс а вантадо, наверное. Ютатадо, а ютан кивакстояк просто истя. Свал кевкстнян, мейс арась косояк мезеяк. Мейс, ки пекстынзе те китнень. Те только по.